Malik, illit soorlu? Nokkertissaq piareersaq. Kiisami. Taamaakkami sivisuumik vloggileernikuunnginnama. Vloggerutissaq. Vloggerutissaq ajunngitsukkasiivoq. Misilittarneqarpoq massakkut. Eqimaappallaanngilaq. Aa, iingo, ulapippoq. Huslejemuna naatsorsuisumik. Immiusseriarpa? Siliinaq. Nasik. Sunumaajuna. Qanormaa, Fuji. Fuji. Iluarpun taanna. Assiliiviit taaliuvoq. Assut, assorsuaq. Kusanarsuaq assitaa. Iluaqaarama. Aana ilasiaq sanioqquppoq. Vloggileertaleqqunnissaanut piareerunarpunga. Maliup aana lydeffektinissaa. Karatillaqqippallaannginnamaluunniit. Yes, lydeffektilerumaarpara taanna. Akissut. Yes. Tassa Ilasiap vloggianiani karatertuusaarnikuugama taava akiniaaseq. Unnuk qanippa? Ajunngilaq. Aami. Nå, erniinnaq kisianni paasissavarsi. Sooq kiisami atsernerlugu vloggeq. Massakkut vloggileertunga. Yes. Una vlog ateqarpoq Kiisami. Kiisami. Ja, Kiisami. Tortorissaaramilu. Ja. Qarsinnaanngikkaluarpoq kisianni pitsaarpiseqaaq. Ja, taamaappoq. Tassa qavaariaravit illit kiisa uanga qavaarsuarupput. Taama qassuutarisam. Fujikas taamaannarami immaqa. Taamaappoq. Taava imaattoq kiisami. Qamani imaattoq kiisami eqqalerpagut. Ja, kiisami. Kiisami. Eqqagassat qamani talakkalerparput. Ila Ilasiaq. Suu. Qaniarit. Vloggini ilaaniarit. Qangali vloggileerpunga. Naluaraluunniit lydeffektilersorsinnaanerlu una. Hov. Saqqummersipallassaaq vlog qanittumi. Ateqarami Kiisami una vlogger. Okay. Ukua mantukakkujukkami taava iluarsaatikkami. Katiterinermut pauserallartunnguamik. Ah, yes. Taamani iluarsaatikkami. Eqqassagamik kiisami. Kiisami. Arlaannik iluatinnartoqarus, arlaannik tislilaarpoq. Asuli. Sun. Paasinngilara Ilasiaq qanoq qaninnersoq. Iluatinnartoqarpa? Nå, ja, eqqagassatsinnik. Kiisami tassa iluarsaasigatta, kiisami. Ippassaq ataatsimik tillereerpoq, naa. Yes. Kisianni tassa taanna vloggi atianut taanna pissutaanngilaq kiisamik ateqarnerani. Tassa taanna pissanganaqutaaq vloggi una. Kiisamik ateqarpoq kisianni aatsaat eqqartugarput pineqanngilaq. Tassa immaqa naammassilerpat vloggi saqqummiutissavarput sooq ateqarnersoq kiisami. Ilaa Ilannguaq. Ja. Pisoriarlugu ajunngilaq. Ajunngilaq. Atorsaavoq, oqimaalilerpoq. Oqimaalilerpoq una. Ja. Pinsersuusimmaqa. Ja, ilisariaqassavara oqimaalilerami. Taava takussavarput sooq kiisami ateqarnersoq. Kiisamimi. Mi, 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 mi. Maanna nerlulaarpoq. Nerlerpalulaarpoq immaqa. Nå, kiisami ukiulersimavoq, issilersimavoq. Maani qaamavallaalaarpoq. Sikiaq takussavarput. Ja, takussavarsi issippasik. Hej, Malik Kleist. Hej, Sisi. Hvordan har vi det godt? Vi har det godt. Jeg har været ude at slås. Ja, ja. Ja. Det er først klokken 16. KNR-imiippugut massakkut, KNR TV-mi. Tassani. Hello, Malik Kleist. Og en CC, Carsten Carstensen. Carsten Christensen. KNR-imi aamma sulilaartarama. Tallimanngornermi, tallimanngorneq tamangajaasa, decembarip tungaanut, producereqataallunga Ikumami. Taava tassa kiisami KNR-iliorpunga massakkut. Kisianni taanna kiisamiugunanngilaq. Aallakaatitassiap ingerlapput. Aana Ikuma Studio. Taava nipilersortartut. Puiup iluaniippugut. Blokkeruja. Aana Henning Ikan tunuatungaaniippoq. Akakkaa pujoqarmat. Pujoorsuarpoq. Naa. Ikan qulaani arlaanni. Aana nipilerisuinnaq. Jenseeraq. Nipilerisuinnaq. Nipilerisuinnaavoq. Jenseeraq malersertigu. Nipilerisuinnaq. Aallakaatitassiap ingerlanerani 17-imut SMS-erlutit una. Taava aaqqakkua kontrolrummi taqqamaneerqapput. Taqqamanngalerpunga. Generalprøveleratta. Taava silaannarissarfissuaq nipilersuarpoq taanna. Neriuppunga tusaasinnaagatsigu. Unnuup aallakaatitsissuup massakkut tallimat qeqqarpoq. Generalprøvessuup massakkut. Taava unnuup tassa arfineq-pingasunut aallartittussaasuugut tamaani. Ikumami. Ikuma. Ullumikkut tallimanngorneruvoq, pisarnitsitullu Ikuma toqqaannartumik aallakaatilerparput. Nå, kiisamersuasik fokus paalaarlugu. Kiisamersuasik. Una nipilernermik. Tassa oqaatigivara una kiisamimik ateqalersoq vloggeq. Aamma ajortuungajaqaanga. Nå, imaattoq. Tassa sivisuumik vloggiliornikuunnginnama tassa imaattoq. Siullermik neriuppunga kiisami tassa vloggiliortaleqqissallunga massakkut qanormi aasiit takussavarput. Nå, kisianni siullermik tassa imatut pisoqarami una. Qangalili eqqarsaatigisarnikuuakka assiliivikka nuannarivallaarnagit. Sonyummata. Taava taakkua tassa taakku imatut piumassuseerukkaluttuinnarnikuugaluarama assiliiviit tigussallugit. Sony menusystemi tamakkua nuannarivallaannginnakku uanga. Taavalu imatut misigaluttuinnaavillunga, soorlu suliffik, ila aatsaat suligaangama tigusassallugu assiliiviit. Taava taanna Qatsutivillugu sivisuumik eqqarsaatigereerlugu aalajangerama assiliivik taarserniarlugit. Taava tuniniarakkit. Taava assiliivik tuniniarakkit tassa taava vloggiliorsinnaanngikkallarpunga. Kiisami tunigakkit taava aamma sivisuumik assiliiviit pissarsiariniarsarisakka nuuffiginiakkakka sunaaffa imaalitsiaannaq pissarsiarineqarsinnaanngitsut. Tassa nassaarereerakkit assiliiviit pilerigisakka. Tassa aalajangerpunga, yes, pisiariniarpakka tassa taakkoqqissaat. Woo! Torrassalluni. Juhuu! Taava kisianni sunaaffa tassa naluara corona pissutaanerluni, imaluunniit suna pissutaanerpoq. Tikisinniartarnerit taakku ajornartorujussuusut assiliiviit. Pillutik, pillutik, pillutik tikinniasaarput assiliiviit. Aana massakkut atorpara aappaa. Marlunnik assiliiveqarnikuugama. Taava tassa aappaa tamarmik kiisami tikipput. Assigiinngitsunik atortarakku. Una massakkut tassa una vloggerutissara. Taavalu produktioni immaqa mikinerulaalaartunik imaassinnaavoq atortariaaseq. Imaluunniit B-kameraamik taasarpaat. Taava aappaa filmiliornerni nalinginnaanerusunik atortagassaaq. Anginerulaartoq. Fujiupput. Fujimik nuuppunga. Aap, Fuji fanboyinngorpunga. Iluaqaaq assut. Iluaqaaq. Assitarsui uannut tulluarpasipput, menusystemi suna tamarmi assiliiviit iluaniittut tassa soorlu uannoortut. Nå, kisianni teknikkit tungaatigut iserfigivallaarnianngilakka. Taavaana. Una ikilaarlugu. Aap, taamatut pisoqarpoq, kiisami assiliiviit inissipput. Taava, immaqa vloggi ataaseq tassani suliarivara, tassami taavalu oqarlunga vloggiliortalerniarlunga. Taava imatut pisoqarpoq. Computeriga Macittoqarsuara, aamma iMacittoqarsuara, katiteriffigisartagara, vloggikka katitertarpakka tassani. Unnuap taarnerpaaffiani tassani katiternikuuvoq. Tassa taama pisoqaatigivoq. Soorlu. Illumut aliortuaannarluta nassaariarluta. Taava unnueriarluta. Taava aliortukkanni aliortuassarsiussuugut. Qami? Pimooruppisiuk? Ja. Arpappunga malugalugu malinneqarlunga. Ikusimia kinara attorlugu noqinneqartutut ililluni. Aamma una alanngup killinganni tassani katiterpoq, tassa filmit marluk. Taava projekti nutaaq, rockklippiaq tassani piareerpoq, suli oqaatigisinnaanngilara sunaqqissaanersoq, pissangatilaaginnarniarpassi. Tassa projekti angisoorsuit pingasupajaarsuit tassani katiternikuuakka, taavalu ukiut arfineq-pingasunik utoqqaassuseqarluni taanna computer. Soorunalimi sapilertunnguakkuluunngulerami. Taava aamma tassa. Aamma sukujuit allat tuniniarlugit opgavenik pissarsiorniarsariarlunga suliassanik computerimut nutaamut akissaqalerniassagama. Taakku passuppat tassa assiliiviit inissinniarsaripput atortut. Suut tamaasa inissinniarsaripput. Kiisami inissikkunarput. Computer nutaanngorpoq, computer nutaaq Aamma sivisoorsuarmik kateernikuunnginnakkit aamma tassa softwareit nutaat nassaaqqaarlugit suna tamarmi hajaaqasunaruloorpoq. Okay, piareerpoq. Suna tamarmi piareerpoq. Taava aamma sarfaaruppugut Nuummi. Jesus. Depringaarama vloggiliunngilanga, eqqarsaatigitallakkaluarpara vloggiliussanerlunga, kisianni depressuarpugut. Sarfaqannginnatta. Soorlu The Walking Dead-imi ilaalluni. Apocalyptic world. Sarfaqannginneq. Tupinnalaarpoq qanoq pisariaqartitsigigipput sarfarsuaq. Nå, kisianni kiisami piariilerunarput. Taava neriuppunga piffissaqarnerulissallunga vloggiliornermut. Qanormi aasiit. Vloggiliorneruniarsarissaanga. Massakkumiit neriuppunga. Taamaanngippat Ilasia Heinrichip vloggiliai malinnaaffigisarniarsigit, Ilasiaq filmiliortarfimmi suleqatigigatsigit vloggiliuinnaavippoq taanna, tassani peqataasarumaarpunga ilimanaq, vloggiliullattaarama taakkani filmiliortarfimmi. Taamaallaat oqarnianngilanga, jo, allamik oqarnianngilanga, taamaallaat peace. Ajunngikkisi, vloggi tullia qanittumi saqqummerumaarpoq. Aamma filmiliassara, filmiliara naammassilerpat vloggerpassuit piariusaqqagunaraluarput, saqqummerumaarput. Tallimaannguatsiarput. Nå, ajunngilaq, peace. Takuss.